wanasiasa imeye kaunti ya Nyamira bunge ya North Mogrange kutoka sensemu ya Nyamira North oyokoligie karokyo bojumbe kurwa sensemu yo Richard Ayore ni gobono nera nchirwane kiombe kikyobo chorine chimbebe aseganga yaye yokondra koligie karokyo bojumbe ase ensemeyo ni gochinga kichanyara kobolia wanasiasa kone kimunango korabale siasa chiaba senchira yomulembe asobo cholyo bone buli busi bocho koleka no mutinyo gatano na gatatu umwako je gabu ichiri bubene na merongebe nebere ayoreka ukwana kurwa semu ya North Mogrango ni gono nabo anyara gote abuna eganga yane yogochukurwa amagendero no goikirania amagendero ogocha samenye benseme yo asanya reka gote abuna no gotorosi wechi para senseme yo ngati yeme chanda gendrete ko basegesegya bamenye kurwa se bunge ya North Mogrango. Richard Maina Ayore ni nchoyo omobuli otenekero kia bunge kia North Mogrango nkorukuru bokeira ere twachaga iga erinde kurwa masakaraito aitwarure nande IBC yanyanjire bone gasi achakire igendongo tebya abantu bamindonge naki candidates bonse pi ondo kuburi kirogo kemoranje tiga tutwaro bomo onde tabe sikuru tonde rigena obora inya sao